sens monter en moi une forêt sans arbres, un feu qui envenime les travées de l'absence et livre mon repos aux ruées de la peine. Je ne peux ni me plaindre, ni vaincre l'insolent débordement de rage, où chacun se croit maître de disposer d'autrui et d'y brasser sa fange. J'ai mal de n'être plus qu'une herse brisée. Simplement, tu es là dans le clos de ma nuit, où un et un font deux sans refuser la vie. Tu es là, et la peine s'efface qui embuait la vitre. Tu es là, et l'ombre redevient cette ombre que la nuit découpe sur le givre. Tu es là, et de grands oiseaux blancs tendent vers l'horizon une aile que le vent griffonne dans le soir, quand nous rêvons de croire que chacun de nous est le reflet de l'autre. Tu longes à mes côtés les rivages du temps, sans jamais te soumettre aux chevaux de halage ni laisser la colère gouverner ton voyage. À mes côtés, tu fondes des digues passagères pour convaincre le noir de laisser aux oiseaux le droit de survoler leur delta de lumière. Comme un fleuve, tu ouvres des routes d'avenir dans un pays sans nom où s'accorde déjà la fougue de mes pas et l'eau de ton sourire. Femme des antipodes et des marées secrètes, femme du loup-cervier et des pierres d'Alain, femme qui vient le soir ravauder le silence et livrer ton tumulte aux neiges boréales, femme des baies sauvages et des battements d'ailes, femme dont le trésor est parti de si loin que les forêts primaires en ont fleuré la laine. Je suis le grand nomade qui traverse tes nuits, tandis qu'un feu dévore son arrière-pays. Je ne reconnais rien du paysage à l'intérieur de moi. Hélène Dorion, Québec. Ce matin, le vent enlace la maison, étreint les arbres comme m'étreint ton silence. L'étendue s'efface, ne laisse que mon corps, mes veines fines, mes mains éparpillées, dans le souvenir de ton visage. Le désir est amour de la lumière. La neige a secoué les dernières brumes, éclairci le jardin. J'entre à l'intérieur du poème. Qui croira faire un long voyage pour rejoindre ce que seul le temps sait accueillir? Tu ravives chaque mot comme un naufragé. Tu regardes par-delà la rive, entends souffler, crois-tu, l'éternité. Je choisis le vent pour me rappeler la précarité des choses, l'ocre, le rouge pour éclairer la terre, les oiseaux blancs. Je choisis les branches cassées pour me rappeler la descente et l'envol. Je choisis le feu qui brûle et transforme les mots qui pétrissent l'argile, les falaises abruptes de Rilke, les vagues de Virginia Woolf. Je choisis les fraîches ondées, les couleurs du soir et les questions qui durent au bout des ans. Je choisis le plus infime, la rose, ton regard, mon cœur qui respire l'impérissable, le son de beauté, le son de fragilité. Voir et rejoindre. Je choisis ce qui m'échappe et me dénude. Visage retiré dans son absence, jamais. Jamais tu ne le connaîtras, cet espace friable qui ne tient qu'un peu de poussière. Entre les doigts des nuages, là-bas, les oiseaux faiblissent. La nuit ouvre son compas. Visage, jamais. Jamais tu n'atteindras le rivage, ni même la branche suspendue qui demeure immobile dans sa manière d'interroger tes pas, de veiller sur ton égarement. Je te donne des yeux aux pupilles ouvertes. Je te donne leurs paupières et leurs cils, leur eau et leur huile. Je te donne l'éclat des joies et des chagrins, des yeux qui regardent et voient,
des yeux qui désirent, qui embrassent et jouissent. Je te donne une oreille qui perçoit les voix secrètes, qui ouvre ses portes au tumulte de la vie, qui croit les promesses et danse sur chaque rythme. Une oreille qui pleure et sourit, une oreille qui désire, qui embrasse et jouit. Je te donne un ventre doux qui souffre, conçoit, enfante, un ventre qui désire, embrasse et jouit. Je te donne un corps fait de baisers, sculpté de caresses, allé de soleil, qui désire, qui embrasse et jouit. Je te donne 2 bras, je te donne des mains, des doigts, je te donne 2 jambes, je te donne un nid, je te donne un dos. Je te donne, je te donne, je te donne. Une âme. Étrangère à sa ville, étrangère à sa vie, elle s'approche des mers de ses ancêtres, là où ils ont appris à nager, à pêcher. Ils ne savent plus qui elle est. Ils ne la reconnaissent pas. Peut-être sont-ils morts depuis trop longtemps. Ils ne lui diront pas les mots qui la tourmentent. Étrangère à sa ville, étrangère à sa vie, les chemins tortueux de son avenir n'existent que dans le bégaiement des vagues, de la traversée d'un ciel trop haut. Les pas continuent à s'effacer, comme si l'histoire était impossible à écrire, comme si les mots s'effaçaient à leur naissance, comme une moisson de blé perdu au détour d'un champ de rosée, dans un matin qui n'a pas de bord. Tu cherches mes lèvres avec la soif de quelqu'un qui a traversé le monde pour aller voir la neige fondre sur des sommets moins hauts qu'un baiser. Tu es vivante, comme peut l'être le cri d'un fruit qu'on mord. En t'aimant, je prends tout l'or qui veille à l'entrée de ta chair. Lucien Becker. Lorsque je me suis éveillé, tu n'étais plus à mes côtés. Il faisait nuit. C'était l'été. J'ai gravi le petit escalier qui mène dans un roulis sur le pont de bateau de notre maison. Tu n'étais pas dans la cuisine. Tu n'étais pas dans le salon. Une porte était restée entrouverte. Je l'ai poussée comme un soupir. L'ombre de l'oranger a mangé mon visage. Tu dormais dans le jardin sur un grand drap bleu de nuit. Le vent jouait encore avec les étoiles. Un instant, j'ai vu la branche de jasmin venir effleurer ton corps. Je n'ai pas dit « la vie est belle ». Elle était belle. Et je n'ai pu la retenir qu'en posant sur ta peau les doigts de rose d'un poème.